Hai, ripengrang, rimchaksoa sakantikon. Nigiming da·alde 10 baji ong·engaha. Angni jikgipade dan 1 baji, 2 bajio cha·na da·on roti tariengjok. Ia nibo. Parata banenga. Simple. Dan salode dakpile sal ding·amo. Sal ding·ode tarina arataia niming. Da·on tariengjok. Ia parata dakeming tarienga simple. Plain parata dakeming. Ia. Karaide sima. Maina pangnan song·enga aro natoba dakpile neng·amo. Salantide ching·e notna man·ja. Notnade man·a, indiba salanti neng·amo ching·e notode. Uni a·selo ching·e notjaengana. Matchota? Matchotahana. Sal ding·ani a·selo jaman chibakde tarina arataigen niming tariming donenga aro. Mide da·sion cha·a chinga pringon ia nibo. Chakatiming da·alde pringoni angni jikgipaba, angni jikgipani aganjabajok, angni buriba iarangko bakrokahamo, ia gimikkon bakrokaha. Angaba haiba chibako gimikko huaha. Da·ode ga·sue niketengjok, uani a·selo gimikko hu·e matchota. Iming matchotsrangkosa dongkuenga haibachi injek pang donggipachide. Aro iachikoba bakrokaha bia. Ia nibo. Da·alni sal ding·ade. Dakpile sal ding·enga, kam ka·naba arata, nigiming da·ode rest ka·e dongainajok, kam ka·jawajok, da·ode 10 baji ong·ahamo. Nigiming da·oba antamo 3 baji, 4 baji dakarango on·tisa kam ka·gen, ia noksamrangko bakrokgen, hu·rokgenmo. Nigiming salode kam ka·na man·ja sal ding·ani a·selon. Aro chinga da·alde matchuba kosakchi wateta, matchukoba antamona senge nigenmo, 2 bajirangona matchu an·tangtang re·baja ong·ode, chinga mona re·angna nanggen aro a·bri kosakchiko. Nigiming aditana chel·a, kilometer 1-rangde batgenkon. Nigiming aro a·bri ong·ani a·selon dakpile neng·amo, a·briko donade. Matchu re·bajade maidaken monade re·angna nanggen. Nigiming salgni, salgittamni ja·manon re·baachimro an·tang an·tang. Nigiming kosakchide chi dongjamo. Uni a·selo chi ringna ka·mone re·baachimro, ia nok donggipaona. Nigiming Friday-oni watejok, Saturday-oba re·baja, Sunday-oba re·baja, da·al Monday salgittam ong·engaha. Re·bama re·baja, salgittam salbri ong·engaha. Da·al re·bajaode re·aigen mona. Na·simangna anga mesokataigenmo. Nigiming chinga mona re·anga ong·ode, aro matchu re·baa ong·ode, mona re·angjaode mesokatnade man·jawa. Sal ga·supile ding·enga, ripengrang, chingni ianode, nigiming gimikchin sal ding·engakonmo. Mijalo nokchina call ka·oba, angni amaba aganeta, ianoban sal ding·enga niming. Ga·suanibo dakpile sal ding·ade. Ia nibo angni jikgipade pen skienga. Angni ga·sugipa asongna tarigipa asongeming aram ka·eming aro nigiming ka·sinamo ia biapde. Ampangniko nok rikani a·selomo. Nok tariani a·selo. Ia nok tusigipa nokde dal·gipa nokde ding·an dakpile. Ia tin-ni ong·ani a·selo. Indiba iade ampang dakpile ka·sina aro balwaba nangenga aro ka·sirok, ka·sirok dakeming. Sal ding·oba balwani nangani a·selon ka·sin jimjim daka. Indakeming ripengrang anga matchu sandibaachim. Matchu sandibaeming man·ahamo. Da·sioni adita somoioni anga matchu sandijok nigiming. Hai ua chel·arangchiko re·ange sandijok nigiming man·ja. Manderang ramao grongamo. Ia beng rim·na re·anggipa manderangko uamangsa agana hoa ka·machibak matchu mikuenga re·ange nibo niming. Re·bae niode bin bibi man·jok matchukode. Nigiming matchu man·eming da·o anga on·tisa neng·take dongenga dakpile sandijok. Anga na·simangna da·o satellite-o mesokatgenmo. Na·simang niangaibo ia chingni nokoni ia matchu cha·gipa biap, matchu chingni watetgipa biap baita chel·a na·simang nikangaigen, anga mesokataigen da·omo. Nigiming adita sandiani ja·mano man·aha. Ia biapde matchu tusigipa biap. Ianon uamang tusiengamo. Nigiming da·ode an·tambak chibakde re·batokengaha. Manggittamde re·bajok ia nibo. Aro manggittam dongkuenga, haiba chibak re·bakujaenga. Ia manggittamde re·baeming rest ka·e dongengjok. Nigiming mijal walode iano tusijakon matchu ki·i gital dongja aro anga re·bae niachim matchu ki·i gital dongja. Bachi tusiaijok ia ani chanchiming sandijok. Man·ja, man·ja, man·ja. Gantasarang ong·pila angni sandia. Anga hai uarangchikoba re·ange sandiming re·bajok. Aro hai ua, hai ua, nigiming hai uarangchikoba sandi gimikchiko re·bajok. Uni ja·manosa hai uano burungniko man·a. Da·o angaba matchu man·eming On·tisa neng·takeming matchuko muiming re·ainajok. Da·oba nokchi salgnirang doniming salgittam salbri ong·engaha uamangba chi ringkujaengamo. Nigiming mijalrangode an·tang an·tang ong·katangaiachim, nigiming da·alde main ong·a ong·katangja. Una muna re·basangjokmo. Nigiming salgni salgittam nokchi doniming da·oba watetpilgen ia kosakonan ia matchurangkodemo. Nigiming on·tisa neng·take angaba re·ainajok ripengrang. Na·simang anga satellite-o mesokatgen angni nokoni, chingni nokoni ia matchu donggipa baita chel·a na·simang niangaibo. Ian ripengrang, Google Map satellite, Google Map-ni satellite-o anga re·bajok. Iano chingni nok donga. Nigiming hai ua niketenga chona chonamo. Aro ia chibakde blue colour donggipaode ianode anga donga da·o. Dakpile chel·achina matchu re·angenga aro chingaba kosakchina watetenga. Nigiming a·bri kosaksa burungrara ia chingni nok netbo. Dakpile choni niketenga chingni nokkon aro netbo ramakode. Nigiming sepange nikaigen, da·o phone-onide, nigiming re·angosa ma·sia aro nokrangko chanchiming niaibo dakpile chel·a. Aro ia jatchiode chiringba donga. Ia chiringba aditanade dal·a. Ba dakpile chel·are burung jatchio. Ianode song ge·sa donga. A·bri kosakosa dakpile burungrara. Ua kosakchiko muna re·anga aro chinga. Salgni salgittamni ja·mano muna re·anga. Ia burung jatchio cha·eming dongaia. Kosako. Good morning, ripengrang. Nigiming da·alde Monday. Oh, da·alde Tuesday akonmo. Da·alde Mongolbar. Nigiming da·alba sal ding·baengjok chingode. Pringode on·tisa sin·achim. Da·alde chingni nokmamo, chingni malik. Ia chingni donggipani malik re·bana am·engana. Chingni donggipaona roramna. Una angni jikgipade da·alde pringoni chakatiming asonggiparangkoba name dake tariengjok. Nigiming pangnan tariade tariaia, indakomeba da·alde special dake bia clean ka·angjok aro chi ra·eming ba·ra kentasimo, ba·ra gitchamchi. Nibo. Aro iarangkoba gimikko otrokaha. Chinorong nikija dakode re·baiming malikba nikjoko kusi ong·chinamo. Namen dongenga, chirongen dongenga, niming inchina. Iarangko gimikko otrokaha bede, iarangkoba. Iarangko gimikko otrogi, da·ode asonggipako name tariengjok. Chingni malikde hip hop dress pa·e baenga, nigiming clean ka·na nanggenga iarangko. Hip hop dress. Angni sego da·o gane donga hip hop dress. Niaibo na·simang biko. Iarangkoba gimikko jedakode re·baiming asongnaba iano asongeming kusi ong·chinamo. Name dongenga niming inchina. Nigiming ingba dakade daka pangnanmo. Ripade ripakan dakoba ripakoba name ripakjaro pangnande. Maina nomeba chinga kam ka·na re·angjugon, bachiba re·angjugon gimik do·orang ia kosakrango gatiming ki·aiamo. Ine a·selo ripagipa mamung namgni dongja. Nigiming da·o November, oh, da·o October-ni ja·manode do·rangba dongjabajok ianode gimikan pringoni apalchi kataenajok, apalchi mi rata ja·manode. Nigiming da·ode mi ratkujani a·selo gimikan iano dongaiamo nokon. Uni a·selo mande dongjajugon gataia, ianoba gataigen, aro uni ja·mano iarangoba gataigen, ki·aia aro. Iba ianode bang·a gatja, haiwachi bang·e gatiming ki·aro. Una ripakoba mamung namgnian dongja. Da·alde chingaba kamde dongachim, diba kam donggipa aratana da·alde kam ka·jawani dongenga, aro malik re·baode mi bijak song·e cha·gen ine aganenga ianon. Nigiming baita somaio re·bagen, da·ode 7 baji, 7 ada ong·engakon. Nigiming bia re·bajokode bimingan asonge dongpagen, bimingan golpogen. Nigiming bia mai maiko sing·gen, bina aganna nanggenmo. Apsan asonge dongaia, chinga golpoe dongaia. Bia re·bajokode, nigiming kamba da·alde ka·jawa, bia mijal nangata, knalde anga pringoni re·anggen niming. Nigiming 9 bajirang re·bagenkon, 9 10 dakarango.